nana kanduang kalagu manjo Pitra bate nana kanduang jo putra batam oi kata utangan nana kanduang kita di namongo bangkalaya urang nan kanduang oi manudakan bangkalaya urang nan kanduang oi manudakan Ialah kokosan abang beres ke Mina ia rancak pernah manja-manjonya saro undi Mina tikam gas na bulan Putra Bate kanduang de putra bate jo putra bata manana kanduang oe sairi yang anyo mamandang sajo nana kanduang raso tak puenge bau oba salam putra bate oe samalam dape eba salam mangkolape oe kasaroyo ialah kokosan putra bate ke Mina ia mendai-dai surga dayun monas dai lanjut kalau adi cali anak kanduang oe cali abana saromana bana putra bate oe jonana lamu oe nana di sangko nana kanduang indah kabanga tak lalu amato nana kanduang oe di buenyo tak lalu amato nana kanduang oe di buenyo. Selamat datang, selamat pengurus kepala ketua dari Riki ya, pengurus itu dari Mike ya. Lanjut. Dia gia kandaan iyo kamanjo putra batam elok dangakan dulunya denai sayang baca manjola olalai anto de kini de udah kanduang tinggalkan anto de kini de sayang oi batinggalkan ialah pesoran ketentuan komposan sampaikan komposan putra bate wayang dari Lubuk Hati sampai dalam hajat kami dalam desa tikam sama budaya bukan penala putra bate itu jembat lanjut oi malam kini putra batam lai bakanda oi putra bate nana kanduang joyu dalanu deuda gurau nana kanduang kaun tu agala ala olalai de kami sikone uda oi kasadonyo
dek kami sikona kanduang oi kasadonyo lai mandang abang ujang samalam kini elo olah lagu nanakanduang diminta pulo asalai sabana nanakanduang di dalam mati la olalai la mojo lambe nanakanduang kasampai ju la mojo lambe nanakanduang kasampai ju. Ialah datuk papasan datuk seketikung pandangan jauh dari layangan pandangan dokeng itu kita kalau tidak kebegolak mengah kami bergurau lanjut dari dalam sebentar diperpanjang bulu lagu itu di Ujang putra suayanya itu bulu ya naik jari di sana mulai ya pesan Ujangnya sampaikan mana aku berjaya. Duduk abatan nang putra bate oe mila dulu di abang ujang anak kanduang jo papalano sungguh ala dape ene udang oe manita pula olalai jo jaso bumi le sayang nambe lalupo jo jaso bumi nanakanduang nambe lalupo. Bang Riki kurang dibawakan kita tidak dibawakan namun kadang-kadang bagaikan galang De putra bate oya dia nama minta ayo nana sairi yang jo putra bata dulu baca damalano diri dan manjo olalai kini tagamang kanduang tinggalan kini tagamang udah tinggalan ingela dulu damalano kasubarangai tesantan tepi dia banan tagan basamu walau jodenai udah nak jadi dabalai oi kisah nambe udah oi capek lupo kisah jodenai damalano usalalu iya sebenarnya cak rumah pesan dari Putra Bate mang menjadi warasian kami tolong tikap sampai balian lebih kok lanjut tasabui banatu kaya oi Putra Bate ya putra batam moya dia oi sairi yang yo babulo denai deda bati chame olalai sayang ka denai damalano baru basajo sampai ndak abuliat santan manompang badan pulang bela ini namalano udah lupakan oleh damalano leda orang apa ibu banyak kan dia meleda kamaindakan lalai sekali-kali naniko takkan lagi sekali-kali takkan lagi. Sebentar, Tamalaya. Pada di bahasa dalam ulang pantuning nur dari semula ya, tidak boleh dalam tahu mendengar ya.
Ulang dari balik ya. Pasal dari Dalano ya. Tasabui banai te santan doi putra bate lai badoi adia oi sairi angyo babulo denai deda bati chame olalai sayang naninda ada malano kabakeamu baru sayang udah woi salamoko ingela janji oi janji rumah ete santan dinai naninda ayoda kaditinggalanyo saja ayo toda malano labangu matan olalai oi para akan tangan deda lalu posaju jo para akan tang di cingkari yang udah lalu po sungguh pun denai indak samo jo upi manggi tapi sayang damalano oi lai jiwo di rumah ete santan denai manangi oi ete takui bapisa jo papalano Bapasan Putra Bate melalui tukang ayak pada malam hari ini. Tolong buat bona ada melano dong. Kok dapet ada melano geser ke muka sama merape kita duduk. Perpanjang senabu dari Bapasan hari ini kadalano kalau nanti salamu tujuan diluput biar diulang jari ini melalui pantun mudah-mudahan dalano merape tengok sama ke merape itu dalano baguro loma pas malam ini kemana dalano dek malam kini dah malano bajalan suram elo ala udah oi udah duduk di muko ndak kata paki abeko orang sawah padang oyaki kalau dena buka ajo dalano koinan sabanaya desa si denai oyadi te santan di siku Bapasan mila kayu tanam kadalano kenangan masa lalu harus dikenang pada malam ini. Untuk itu dalano merape dalano kemengko apapun kenangan masa lalu bukan mana dalano nak terbuka pada malam ini. Lanjut. Sebentar. Ipapanjang pula de adujang di belakangnya. Bapasan kali ini padangnya. Kisah-kisah dalano nama masa lalu tu lainnya tu kisah cemburu ya. Itu kisah-kisah namanya. Pasal dari Dujang Putra Suel. Biasanya tu ya. Kisah lama tu ya. Lanjut. Dalano. Baik calu ya. Lanjut. Ialah bapasan mila kadalano terlalu banyak kisah yang dalano lalui. Dek orang Cengkariang ya belum. Kini tolong orang soal Padang pulau dalano baca apa pulau kisah dalano. Baca pulau kisah di Singapura, di bumi Singapura. Nak boleh tahu orang Cengkariang. Tolong dalano merapik ke muka sakit telingo tukang ayak. Deila tolong ayadi dangan kini saluanjo dendang ila la sairiang baratui banate santan damalan
indah semesra wayete jorang cingkariang. Putrawati, terlalu banyak kisah Datuk Malano. Kami dimukoi untuk mengenang kisahmu. Tolong tingkam jo masakan apa pula lah kisah Mak Malano. Lanjut. Yang diperpanjang-panjang tadi ya. Itu kisah-kisah dalam donan masa lalu tu orang Padang besar dulu ya. Pasal dijang. Lanjut. Ingelah kejadian simpang rumah gadang. Oi sadang lalo ete oi dinai manjago ganyo. Kabake inor adia udah sabana sayang. Alu nabani de udah kapan gantinya. Dah Malano. Masa lalu dah Malano jo rancang karya bila lah menangan. Kisah rancang karya dah Malano bila lah tahu. Masa lalu jo ni ba apa? Nan kini dah melanokan jurang apa? Baca pula lah malam kini masa lalu jurang sopadang. Jodoh melano. Betul-betul banyak kisah dah melano ya akan terungkap pada malam hari ini. Tingkam, lanjut. Jiko di kana keamila oe di sikabu pai mambau anak main oe tu candonyo indah ado denai pamujang kini cimburu laolalae siada lanuranyo lai paibu urang apanya yang apa ibu saja dulunya. Ialah pesan mama bahwa dia dipentas disampaikan kepada dosen Ambo Pecandu Gurau. Pada malam hari ini kita bergurau dapat digurau api digurau. Lanjut. Bapa sana pulo ya dia uni bakereni de putra batebana minta lagu itulah inyo pai main jo anak areni kalau de urang cingkari yang nyopai baburu di simpang canduang manada. Oi dia jaan kalau dibaca anak kandungan oi masa lalu dene nana tahu jorang sawah padang lah caritonyo batigo banana nana kandung kabumi si kabu oi nan anak rang sawah padang damalano oi manggendongan tibo di sinanda malano mampece ambon yola pandai bana uni mambue indah alaba itu denila oi cari tonyo
Walau babiri malano di simpang canduang sambil manggale nasinya kawan tupai wasalai lapo malano kata gunggung jogale gale abinyo piti talai gale api ana piti talai Iyalah adalah kapan jaga lagu ko